Hello viewers, etia moikhan sob pra dikhise video clip tu. To judi etu video clip te perform kura tu hoile Naga youngsters khan ase koile tu moikhan laga bhabana ki thakibo? Aro tahan ke nimilibo na milibo? Etu kile koi ase koile tu aji laga video te specially Naga youngsters khan nimite ekdam urgent message koi dibo nimite first te viewers khan apna khan ke ekta video clip age te dikha tu etu nimite ase. Etia moi laga message tu ki ase, etia moikhan jani kena jabo. Hello viewers, etu picture te dikha tu hoile Doctor Kiran Seth ase. 1970s phale tai IIT Delhi para graduate kurise. Graduate kura piche te tai doctorate nimite Columbia University New York te ja thakise. Tai eneka New York te doctorate loi thaka homoi te ekta event te India classical singer kokai bhai Ustad Naseem Aminuddin Dagar aro Ustad Zia Fariduddin Dagar taijun ahai kena concert dia thakise. Etu laga concert te Doctor Kiran Seth bi attend kurise. Through this very concert, tai pra India te ki promote kuribo lage koi kena hiki loa thakise. 1976 te tai India te wapas ahai kena tai pra graduate kura same university IIT Delhi te research jai thakise. Eneka research jai thaka homoi te tai pra kunuba students khan tu hoile mati loi kena 1977 te SPICE MACAY, Spice Mackay found kura thakise. Etia etu Spice Mackay tu ki ase koile tu tai laga full form tu hoile The Society for the Promotion of India Classical Music and Culture Amongst Youth ase. Aro etu form hua main purpose tu hoile to promote India classical music, classical dance, folk music, yoga, meditation, crafts and other aspects of India thakise. Aro etu organization laga logo tu etu ase. The logo of SPICE MACAY is the eye. The logo is a eye not in the regular sense but an eye drawn vertically. It represents the third eye of Shiva. Viewers, apna khan pra moi etu kile koi ase koina bhabana kuribo pare. Hoile bi etia moi etu khan sob tu kile koi ase, viewers khan apna khan pra jani kena jabo. Doctor Kiran Seth, kuntu Spice Mackay laga founder ase, tai January 2024 moina te cycle yatra thaka time te North East te ahi kena IIT Guwahati University te bi tai visit kurise. Etu piche te February 2024 moina te Nagaland te ahi kena NIT Dimapur aro Nagaland University te tai visit kura thakise aro etu time te Governor of Nagaland ke bi tai log pa thakise. Tai Nagaland te aha tu hoile Nagaland te akiri koa nisna tai laga Spice Mackay laga under te thaka classical dance, music, culture aro Indian laga tradition promote kuribole aha thakise. Tai eneka Nagaland te aha time te the Governor of Nagaland pra bi etu nishina culture aro etu nishina dance nohoile music khan tu hoile Nagaland laga schools khan ke promote kuribole Governor pra bi munjur hua aro tai pra bi Spice Mackay program ke support kura thakise. Etu nimite Spice Mackay under te 60 workshop aro demonstration tu specially Kohima aro Dimapur te carry out kuribole thakise. Aro Kohima te first inauguration program tu hoile loa thakise. To eneka he Nagaland laga kunuba schools khan ke Spice Mackay under te workshop tu hoile carry out kuri kena thakise. Tahan ke India laga classical dance ki ase aro India laga classical music khan nohoile yoga, meditation aro dusra activities tu hoile schools te ahi kena etu laga under, etu laga organization under te promote kuri kena thakise. Etia etu laga opor te Naga Students Federation, NSF khan pra ki koi ase? Tai khan pra etu laga workshop opor te strongly condemn kurise. Aro tai khan pra koise ki Spice Mackay under te promotion of India classical music aro cultural among youth khan tu hoile thik nai. Etu tu hoile ekta alien culture ase, alien workshop ekta ase. Etu pra etu nishina culture, etu nishina tradition tu hoile Nagaland te promote nokuribo lage koi kena Naga Students Federation khan pra condemn kura thakise. NSF khan pra condemn kura huni kena aro tai khan pra etu opor te oppose kura huni kena the School Education Department khan pra District Education Officers aro school head khan ke etu nishina activities under Spice Mackay tu hoile niju niju laga school te introduce nohoile promote nokuribole tahan pra koa thakise. Hello viewers aro Naga manu khan, etu nishina promotion ke mohan khushi napabo na pabo? Etu nishina promote kura tu hoile specially mohan laga jaga te right na wrong ase? Etu laga Spice Maki laga workshop under te moi pra eni bujibole para tu hoile tai khan laga classical dance, tai khan laga classical culture aro tradition music ke saishe koile tu it's totally Hindu laga ase. To Christian state te etu nishina Hindu laga activities nohoile culture tradition promote kura tu hoile right na wrong ase? Etia mohan sob tu hoile vigilant thakibo lage, mohan sob te alert thakibo lage. Etia judi NSF khan pra etu laga opor te awaz utha nai koile to mohan laga institution, specially Nagaland te ki hobole thakise? Aro Naga youngsters khan pra etu hiki kena ki hobole thakise? Aro tai khan kuntu rasta te jabole thakise? Hoile bi bhal ase ki NSF khan pra intervene kuri kena etia Spice Maki workshop tu hoile specially Nagaland laga schools khan ke promote nokuribole etu complain dia huni pa ase. Aro etu follow kuri kena Nagaland laga schools khan bi etu promotion tu hoile etia aro nokuribo koi kena koa tu hoile bishi bhal khobor ekta ase. Etu pra viewers aro Naga manu khan, mohan sob etia tu hushia hobole laga mohan dunia te buhi ase. Alag alag angle pra mohan laga tradition, culture, nohoile belief and religion bhangai dibo nimite temptation nishina alag alag activities tu hoile mohan laga society, mohan laga state te ahibole ase. Etu time te aji nishina mohan vigilant aro antas te dusra manu khan pra ki koi etu ke accept kurishe koile tu ek din mohan laga culture, tradition, belief, religion bi harai jabole chance ase. To etu laga very incident pra mohan sob hiki lobo ki in coming future te bi ki tu bia ase, ki tu bhal ase, select kuri kena mohan niju niju hushia te thakibole. Viewers, aji laga video te Spice Maki tu ki ase, aro tai laga promotion tu ki ase, aro tai tu kile form hoise, aro etu culture tu hoile mohan laga Nagaland te promote kurile bhal hobo na nai koi kena aji laga video pra share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and God bless my Nagaland.